Waut rikjt sikj hia soo sea aun dän Sodel? Veleicht hab jie daut mol jehieet un jie wundren junt, von wua daut häakjemt. Doa wia mol een Jung jewast, dee haud niee Wotasch jekjräajen. Un wia foat no de Kjoakj un dan siene Frind, dee seenen daut nich. Un hee wull oba jieren han, dee sullen mol waut sajen. Un dan opp eemol dan sajcht hee: "Waut rikjt sikj hia soo sea aun dän Sodel? Oh, daut sent miene niee Wotasch." Un von doa kjemt daut. Dan jeit et wieda met daut, un daut dee daut aula weeten, von wua daut kjemt.